Kathei. Opposite jere. Hello. Khristawui mingli, aja Riha Baptist Church new building sākhui kahaiwui tharkachikat program kala zingkum 80 kakashungwui nitrei hili rāngarum kahaiya Prohowui raobing, church na invite sāda rāzang kahaiyabing nathum saikorali Khristawui mingli ringkaphā salām kasā eina ngasoda, arui ngathor Prohowui mingli nathum saikorali ringkaphā salām kasāna. Ithum sākā kahaiya Varewui shim hi ithum seihā sākhuilaga zangkhavai ithum atam khuisa. Hunaga ina Varewui tui akha khani pāshoka. Navā Davidna kazat thāda nana ningsā ngazipta kala khangarong eina iwui ningkhami, iwui ain kala shiyan chikan mayonda imangāli zatakha, ina navā Davidli Israelwui wungpamkhongli chipamkhavai, ina nali mi mavātmilākmara da ngashit kahai thāda, ina Israelnaobingwui tungli nawui wungpamkhong katang mavaila sākāmira. Ithum Varewui mingli sākā kahaiya shim, Varewui sokhami khuiphunglaga zangkhavai ithum hunaga seihā sāsa. Leikashiya ithumli kasā Akhava Varivara, Proho nawui mangāli rihā ashangva nali shitkasanga ithum saikorana Proho nali khorumkhavai, shim sākakhavai nali seihā sāda kapo mangā eina 2016 wui eina haophoklaga aja 2022 rāshungda ithumna shim sākharā hili Prohowui ngasokhami tāshungmida, shimkhur kachivana, miphu kachivana, ichichāwui chikat kashap, chikat ngaroklaga, Proho nawui mingli ithumwui kashap kala ithumwui thot atamli shim hi ringphālāk eina sākup ngasakhaira. Varivara, nawui mangāli arui ngathor Proho nawui rao yaokahoma Reverend Ringmayo Jajo ina Proho nawui ming singda sākakahai shim hi nawui lumashan khami mangā eina ithum sākhuihaira. Proho, ara shim hi Varivara plaque hi lanmilaga, khamong hi shomilaga ithum nawui shimli zangda ringphālāk eina khorumkhavai ngarānhaira. Varivara, nawui lukhamashan leikashi chi tāshungmilu. Ithumwui program ngarānkahai saikora hi nawui sokhamiwui lungli okthuivākhavai, zatvākhavai ngachonmilu. Kala sharuk khuira da rāzangkahaiya saikorana Proho nawui sokhami samkaphang atam ngasā ngasakmilu da Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ithumli kasā Akhava Avāva Varivara, Naomayara Jishu Khrista kala Manglā Katharawui ming singda plaque hi lankhamina. Sākakahaiya Prohowui shim hi ithum Varivarawui ming singda khorumkhavai Prohowui rao yaokahoma ina Varivara Avāva, Naomayara Jishu Khrista kala Manglā Katharawui ming singda khamong shokhamina. Mazatlu ya. Sida. Gari dor jiba. Ampli on sāla. Ha? Chaira, chaira, chaira. Chonao, nawui right vak chonao, khun vālu, right vak chonao, khun vālu. Kachonao, mukshok sāla tha, right chonao, khun vālu. Chonao, vālu, chonao. Jo, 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 bas. Kachiwui ni. Kachiwui ni, khiwui kahāng ni. Stage. Stage. Stage where pa chi color kina adjust sālu, color, brightness marānai chi. ISO ka khila, frame rate cho tālu. Ai khim, katina kuira khunu, ISO marānai, brightness marānai ya khan chi. Mere chi, mere, mere, mere. Chi, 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 nai. Chi, chap, chap. Check. Check. Oh, check, check. Testing 1, 2, check. Khokharum hi mazattaranglaga, rilāk eina ithum Adang kayāngli usher bingna yaomi kahaiya responsive reading chi ithum khuingarum khavai sāsa. Ithum yarui katongali mapaimi rarthura, ithum yangngarumlaga, sharva chi ina pāmira, ashangva nathumna khokkha sāda ngahānkāmilu. Semkahai kala tharchikatta khalei shim hi Proholi masotmida, ningkashimida ali khorum khavaina. Shim hi Varivarāwui paokaphā hāshok khavai, morei hāngphatta, ning khangateibingli pheokhami samphang khavai, kala Proho Jishu Khrista iwui huikhami akhavāna da shitkasangbingli rahikmi khavaina. Shim hi Jishu Khrista latkharā ngaraida kathara Prohowui phākachichat khuikā khavaina. Shim hi Jishuli shitkasanga Vareshinaobing naongarā tharchikat khavai kala ngalā shakzāmi khavaina. Proho Jishu Khristawui ming tekmateiranu, kala Varewui wungram shokranu. Ithum seihā sāsa. Tharkhamatheng Ishāvā Varivarā, Proho nali ningshida masotmida lei. Avā nawui mangāli, nawui shim sākā kahai hi, Proho nawui mingli ithum tuingashit khuida, Varivarā nawui mangāli ithum chithāda ringshap khavai ngachonmilu. Proho nawui mangāli church kathar sākakā hili, Varivarā, Proho nawui rao, Reverend Philip Ronre, a mawon sāhailala, shimkhurna ali phaningung khavai da church wui main door hi sāsangmihaira. Kala Proho nawui rao, Reverend Ninghor Mungva, Proho mawon sāhailala, shimkhurna ishāvāwui memory sāda pulpit hi Varivarā chikhatta lei. Proho Doctor Anthony Rimaina lectern hi church kathar sākakā eina shuruk kakhui sāda chikhatmida lei. Proho hiwui vang ningshiya. Varivarā nawui mangāli arui ngathor Mrs Chingthanla Jajona mawon sāhailala, church kathar kazang hili, awui memory sāda shimkhurna table phangāla Varivarā chikhatta lei. Proho nawui rao Riha Yahom phungli pamlaga otram ngatha kasā Reverend Ranam Phairimna church library wui vang da lairik chikhatta lei. Proho nawui mangāli amei Khayao Hure Kachaina ithum church khokharumli mapung phāmei khavai offering bag Proho mati chikhatta lei. Varivarā Mission Prayer Band na ithumwui khokharum hili, Varivarā Proho pulpit hili Bible chikhatta khalei saikora hi Proho nawui ming tekmatei khavai ngasā ngasakmilu. Sākā kahaiya nawui shim hi Varivarā nana sāngasak khangai otsin saikora tharzā eina nawui naongarā ithum saikorana nawui shiyan chikan mayonlaga, nawui ain athishurda ringlaga, Proho nawui ming tekhamatei phongshokshap khavai ngachonmilu. Sākā kahaiya nawui shim hi ithum ningtharda khamashung khangarong eina ringkhavai nana sākāmi kahaina. Varivarā ara shim hili nawui ming singda khokharum masot kachikat saikora kala Varivarā nawui mingwui vangna da shuruk khuida Proho chikhatta khalei shimkhur saikoralila nawui makhavāta sokhami tāshungmilu. Proho khongnai churches bing, kala ithumwui association wui kathānabing, Varivara church na hokahaiya, invite sākahaiya saikoranala rākazip ngarumda, Proho nawui mingli ithum ringkaphā eina shim hi tharkachikat eina ngasoda khorumkhavai ngarānkahai hi, Proho ithumwui khokharum rānhai saikora nana ngasomida, nana ngachonmilu. Arui ngathor nawui mangāli khorumkhavai ngarānkahai program saikora na zangda ungkashung athei khamathei ngasā ngasakmilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu, nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui ngathor ithum khokharum khangatei mazattaranglaga, ithum Tangkhul Baptist Church Imphal wui choir bingna Hallelujah Chorus hi rāsāmiranu. O khangaronga nathum, Proho mingli mathānlu, mashungrik kahaili masotmingayiya. Proholi tingteila huida masot chikatlu. Kala khara tharā kakā tingteila eina nimshimri laa sālu. Ali laa kathar sālu. Panglāk eina vaoda tingteila khara huikazaklu. Kaja Prohowui tui mashungrik hai, kala awui ot saikora ningtongda sākhui. Ana khamashung khangarong eina mashunli leishi. Okathui hili Prohowui makhangachei leikashina pemting hai. Saikorali yāmeilu. Yāmeisei. Ithumwui yaokahoma, local pastor Reverend Ringmayo Jajona khamong sokhami kala shim tharkachikatwui program hi ayarli kupsang haida, ithumna ara alung hili zanglaga, ithumwui khokharum hila zatda mamān khavai sāluisei. Ningshilāk haira, TBCI Youth wui eina Miss Sonson kala awui laa sātheilāk kahaiya singer bingna, choir bingna, haokaphokli Hallelujah Chorus sākhami chiwui vang kachungkha ningshiya. Yaruina ringphāsāda pāng akhashi kapheluisei cho. Ningshihaira. Aja zimiksho hiva yur jat makhaila, okathuili leida khalei yur jat saikorana Vareli masotmi khangayiya atamna. Khikhalajila Khristana ringkhaluiya zimikshona. Ali shitkasang saikorana masotmi khangayiya atam hili Rihap Baptist Church wui vangva mataimeida ningkashi mi khangayiya atam ngasāluishita. Khikhalajila New Church Building tharkachikat kala church hiwui zingkum 80 rarkahaiya nitrei zimiksho khangasāwui vangna. Chihaokada ajawui Rihawui New Church Building Dedication cum 80 years anniversary hili masotmi khangarum hili sharuk khuira da rāzang kahaiya association wui kathānnabing, church wui pastor na thānlaga church wui khararnaobing, kala Ringanaiwui local pastor na thānlaga rāzangda khaleibing, langmeida special invitees, chili langmeikharda Riha Church wui naongalāva akha sāda miramli fuvāhailaga yorla sāda ungda khaleibing, ithum nathum saikorana rāzangkhamiwui ringkaphā hiwui khamathān hi theilaga ningyāng unglāka. Kala manglāli ningyāng khaunga, Varivarānala ningyāng khaunga khangasā atamna. Phasāwui chilala ningai khamathā kala ringkaphā kachot kachāng saikora ngavātāhailaga ringphākakhuiya atam hili ithum saikorana aruipung atam hitharan Varivarāli masotkhamiwui ringkaphā chi ithum saikorana khuingarumkhavai sāsa kaji hi Rihap Baptist Church wui mathun sāda ajawui program thānmei ina yarui saikorali salam khami eina ngasoda kachitheina. Ithumwui khokharum hi zatda mamānda ithumna choir seat khuimida khaleiya Rihap Baptist Church wui eina thānlaga khangahot laa KL number 494 hi sāngarumra. Haokaphokwui Suihaime, Reverend Kazipmi Ningshen, Pastor, Singkap Baptist Church. Hi kupchang hailaga, aja Ukhrulli leida khaleiya Rihawui yorlabingwui eina ithumna special number akha nganāngarumra. Chi kuphailaga, Kuira Somi Kashung Third, Chairman, Planning Committee wui eina samkaphang tui kala zakmai kachithei atam chi rākhuimira. Ina phonda marānganingluila, Ajawui tuipongli khangasuna Bible text chi Kuira Thotmayo Chahongnao, Pastor, Chadong West Side Baptist Church. Chi maron maronda ina marā nganingluila, Bible pāmi rāshungda, chithāda program chi mathang mathang rāsingkāmi mamanranu. Ithumna khokharum hi zattāmmanpai khavai, khangahot laa sāda, KL number 494. Ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda sārumsa, choirna thānmiranu. Seihā sāsa. Khavātabingna rāpokhui khavai shim, ningkachot wukkhanangabingna ning ringkaphā samphang khavai shim. Varivara nali masotmi khavai, nali chikat khavai, nali phaphayā khavai, langmeida Varivara nawui sokhami samphang khavai shim, Rihā Baptist Church li nana mikahai chiwui vang, ithum saikorana Varivara arui pung atam hitharan ningkashi masot khami eina ngasoda nali khokharummi program singkada lei. Proho nawui ningyāng khaung, nawui ming teimatei khavai ngasāngasakmilu. Ithum saikorana Varivara tharchikat kasāwui zimiksho samphangda Varivara nawui shim hili kazipda khalei miphu kachivali Proho nawui ngarai kazā sokhami chi tāshungmilu. Varivara ithum saikorawui ning wuklung nali masotmida khalei, kala program hili Varivara saruk khuida khalei ithum saikorawui mung atam Proho nawui pāngli horsangda lei. Varivara nawui manglā china ithum saikorali, nawui tuili chānrāda khalei ithum saikorali, Varivara nawui ngarai kazā sokhami chi tāshungmilu. Ithumwui program hi mathang mathang Varivara nali masot khamiwui zatvāda lei. Varivara kakup eina tangda nawui Manglā Kathara china ithum saikorali ngayurmishitlu da Jishu nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Saikorana chingri pamsa. Hello. Good morning, everyone. Thanks and praise God for granting us beautiful day. I, on behalf of the Rihap Baptist Church, warmly welcome to our invitees who come from far and near. May God help us to remember His great love and mercy in this dedication cum 80th anniversary Rihap Baptist Church. Chieina ngasoda ina Varivarāwui kharinga tui akha pāshoka. Iwui pangshap eina, kala iwui yang eina, saikora ina sākhui, sākakhuina da phaningpaishina, ningserlu. Yang einala maningmana, pangshap einala maningmana, kha iwui manglā eina kasāna. Iwui shitkasangli rihā katongana Varivarāwui kharinga tui hi pheisin sālaga sākhui kahaiya kathara khorum khavai shimna da ina shitsanga. Saikoranala chithāda shitsangda lei kaji hi ithum saikorawui kaphaning ngaraichāda lei kaji hi nathum saikorali hāngngai. Arui apam ngatei ngateidawui eina rālala, rihāwui leikashiya yola akha sāda khorum kahai, tharchikat kahaiya shim hili ithumla saruk khuira da masotlā eina rāsāmi kahaiya choir member bing saikoralila ningkashi masotmida lei, Varivarāna somiranu. Ngalang kazār, atam kasak, kala ithumwui Christmas nganai kahai, naongarābingwui vang katam kasuli, kupkasangwui promotion exam kayākha rāngatak sālala, Rihap Baptist Church wui tharchikatli, kala zingkum 80 kakashunga anniversary li seihā sāngarumra, sokhami pokhui ngarumra da kasak kayākha naothāhailaga, nathumwui aman kasak, nathumwui seihā, nathumwui atam saikora naothāhailaga, arui ngathor Varivarāwui ming singda khorum khavai rāmida khaleiya khayāshi kapaiya yaokahomabing, church wui ararnaobing, khongnaiwui awungabing, apong ngatei ngateidawui eina rāzangmida khaleiya, kala matailāk eina rihāwui leishi mataimeikap kaja yolabing, nathum saikorana hithāda aja Rihap Baptist Church wui kathara shim sākakāli ithumwui sarukla leiya da chikatmida rāzangkhamiwui vang saikorali Rihap Baptist Church wui mathun eina nathumli ningshihaira kho, kala ringphāhaira kho. Nathum saikorali Varivarāna somiranu kaji hi hāngchiphunngaida lei. Ara program hi ina kha shāngda khuihaora. Kitchen li kapambingnala sāpai khatna pung 2 shikha khuikhavai sālu, thākha ithum atam horchakta ngarānmira da hāngda lei. Azak kachithei eina ngasoda ithum hi mathang mathang sāda program khuikahaora. Chieina presentation la ngavaora, asam ngashunva iram maowui sāhaoki kajina jila. Kha arui hiliya, ithum khikha sākhavai sāhaosa. Imang khanganingla maringphāmana. Kala ila nervous zatki da sāi. Chieina ishi yaokahoma nala mangā vak shokmilu, laga usher bingna khangarān sāmi mamanlu. Rimeikapta aja ithumwui nitrei hili Varewui pao hāshokmikida khaleiya ithumwui khayāshi khangayiya SNBA wui Finance Secretary Reverend R.A. ana mangā vak hi rāmilaga, church wui ringkaphā leikashiwui pānglan hi rākhuimi khavai. Ojā thāda nganinglu. Yaron khamathābinga kashāngkha khanganingphai. Nextly, ojāwui apreiva rāda lei, iya aming mangathingkhuiluithura. Yana, Madam Shangmilanala rāmilu. Kakhaneli Reverend Ringpaishina khangarān sāmilu. Ojāwui mamang changli yaohom kasā pastor na. Madam Khutingnala. Chithāla. Former pastor bingwui chi, iwui lairik chi kachili horvāluihaila chi. Former pastor bingwui list chi kachili vāhailuihaila se. Chipashi. Iwui bag chili mazangthao. Former pastor wui list chi i kachili horvāhaokhala. Athum ara kharewui former pastor sāhaida khalei, makhalei khala chili phāmatāthura. Kha, arui khikha former pastor bing chi list chi thāda ishi secretary na ready sāmisāhaolu. Chiwui mathangli arui khikha ishiwui local wui masāmada mami, machitheimada masākapaibing. Arui singkaose. Ishi planning committee. Mr. K. David, convener, Imphal base wui. Mangāvā kha rāmilu. Chiwui thili Dr. James. Dr. James, R. Leishipem, iramnao sāra thāda kāmanaolu. MV Robin, MV Victor, MV Publius, MH Ngaranmi, MH Ungning, K. Mayonmi, MC Leima, JS Jolison, SR David, MC Pamreila, H. Chipemi. Arui mikahaiya planning committee bing hili ningkashi kachungkha mida leiya. Athumva tolop mang kashok maningmana, pledge mang kashok maningmana. Iram Riha Church na darkar sāhaira kaji hi khangaponwui type eina tākhangaponna athumli. Athum Varewui kathara shim kasāli, ning yang kuingatok mang chiho katā maningla, athumwui khalei lan saikora chikatmida, Riha ramli pamda khaleibingna mashokkharar, masākharar atamli ngahānkākhami chiwui vang ningshilāk haira, ringphālāk haira, nathumna sāmikahai chi, aja hi runhaokida runkahaina mapoluilu. Ina yanglaga lakh 10 lāngdava athumwui shingda leiya, chieina pheomi khavaiwui vang aja otnao hi mikahaina. Yarui saikorana sāki ko chi, athum poka yaruina mapopaimara da lakha hāngchonlu. A former pastor bingwui list chi kathā makhuirāmipairang jila. Oh, khangatei iwui ning kapra zangki jari kho. Arui yaokahomabingna, deacon bingna, kala ishiwui planning bingna pamvaida khaleiya chowki hi mashing sākhana. Hi Madam Sorella R. Becker, a hi USA li fuvākahaina. Reverend R. Philip wui naongalāvana. Ana hi ithumli church kala ithumwui darkar kasāli shichin khavai mathāsek kahaiya ot hi mihaira. Lupā lakh 2 thumrāda chishatwui amanna. Ningshihaira. Riha Yolawui ngachaili, Fukathui ngachaili, Riha Baptist Church li concern leilāk eina phaningkhamiya Yola akhana. Khangateiya maphaningmana, kaji maningkho, Yolabing. Kha iramli saklāk eina phaningmida, ramli khaung tharanla, ithum church mang maningla, ramnao saikorali, shimkhur kachivali phaningmida, ngachonrāmi kahaiya preiva akhana, yorla akhana, chiwui vang, ali church na ningshihaira kho da, otnao akha, yorlawui ot maning kho hiva, church na ningshihaira kaji ngakhai khangkhaiya otnao akha mingaiya, a hili marāzangmana da hāngda leiya, thālala ashi shimkhur akhana kakhuimilu. Iramwui otna hi, kashan hi iramwui kashanna, iramna sākakhui, chi memory sāda ali khami. Ina apāwui apreivana, ningshihaira. Hai. Oh, ojā na chotkahaila. Pastor bingwui pailāk haosa soi. Iliya kashāng khanganinglu ji. Nava taora ji, maphāmara. Ai, kuingatokla vai. Kei Katuingam. Ji, ara secretary nala khikha. Katuingam, first pastor na iramwui. Tangkhul tungna. Ashim, shimkhur marāda leimala? Okay. Asama khikhali sāsa. Luiraphang Kaping. Ukhrulna. Phungyo Baptist Church. Marāda lei. Oh. Awui mikchan ringsangaina, iwui mikchan ringsang raizākahaina. Matheikhangarok hi. Oh, hina. Ashi. Hina anaola. Ojā Luiraphangwui naona. Next li Mashangthei Kashung. Champhung. Mashangthei Kashung, Champhung. Machihan Ramror. Avana khi khudo. Ha? Oh. Hili mathākha ina kathāda hāngra. Teinem Baptist Church wui eina. Chieina Thisan Lunghar, ara ava rihā sākahaina. Mahaphang Ahum, Rammanlo. Chieina, khipā to. Mahaphang Ahum changtala. Sagarphung. Acha, itao Simeon numo. Mai, Ojā Mahaphangwui naomayara kharara. Ha? Thisan Lunghar. Rihā Baptist Church. Ya, Lunghar pashi khipākhala makajila cha. Phungmayung thakta kalu. Jadi, ta khokai nupam. Mingkheye Mahak. Rāmanlu, rāmanlu. Mingkheye Mahak. Choko Hungyo, ava Ngarumphungli leira yang. Choko Hungyo. Mingkheye mahak marārangai de. Choko Hungyo. Ngarumphung. Rāda leila. Acha. Reverend Ngalangzar Zimik, Sangsak. Reverend Khuhao Ngakang. Ringui. Naongarābing maramla, arangarābing. I see. Khikhala raise. Oh. Oh. Football player na hi. Kangtheng riao theilāk kahai mina. Reverend Khuhao, Reverend Renam Pheirim, Ma. Right, right. Rāsārai re. Oh, ningshai jo. Yeah. Ara, aja Rihap Baptist Church na invite sākahaiya yaokahomabing khanganingkāmilu jo, kha chapamwui eina. I pastor na da rāzangkahaiya yaokahomabing, kakachāwui pam eina khanganingmilu. Nganingkāmi so, ila theitāda leisai. Cho, ai chia makāngnaoluisai. Thāda athum Bible phungkhavai avuvu mihaolu. Salam sākhuilaga. Hivakla. Ai, ina khayon akha leire. Pastor mang maningmana, Christian workers kajina. Christian workers bing. Deacon maningla Christian workers bing nganingpai, nganingsālu. Okay. Ningshihaira. Ara yaokahoma kongluihaipaishina da ning serlāk eina thanrarmida khaleiya preiva ngarābing chi akhashi nganingmilu jo. Preiva ngarābing. Yaokhomwui preiva ngarābing, o, kha nganingmisālu. Jo, usherbingna kali nganingda leikhala kaji yangmihaolu. Khanganing katongli thāda mihaolu. China phāmeihaora. Ishongla, ishongla. Oh, pastor preiva mang maningkho, mission worker wui preivabingla nganingmilu. Oh, ningshihaira, ningshihaira. Church deacon kala awunga sāda rāda khalei china nganingkāmiserlu. Area wui awunga kala church deacon pastor bingli thanrāda khalei, ngayurrāda khaleiya deacon bing chila nganingmilu. Deacon iram rihāmang mazangki jikho deacon chi. Khangatei chi nganingserlu. Chang? Oh. Awungabingla nganingmilu jikho, awungabingla. Ai, samphangkahaibing chi manganingluilu, marāluimara. Pamhaolu samphangkahaibing chi. Oh. Kha makhuirang kajibing chi nganinglu. Chi, makhui masāpaimara kho. Oh, ningshihaira, ningshihaira. Hina khanao sāhaora. Rākazangbing china mangāvā kha shokmilu. Shangreiphao Vashum, Talu, Leishiyo Vashum, Leishiyo Keishing, Victor Keishing, Khuyao Hurei, Hoping Raman, Rishang, Satsang, Mera, Raikhan, James, Kashung, Ngaranmi, Chuhui. Arui pāshok kahaibing chi a masā marālala shimkhur rāda leila, rāmilu. Sangreiphao Vashum, PST wui Chief Engineer, tang. Leishiyo Vashum, kajiwui Leishiyo Vashum khala chi kapikta keishingli, ojā akhashi kāmilu cho. Oh, ngaran maman mihaolu. Oh. Victor Keishing, Pungba. Khuyao Hure, Kachai. Rishang Satsang, North Tusom. Mera Raikhan, Thoyee. James Kashung, Tanglungtung. Thāda minao soja. Ningshai thāda. Marāla. Oi, iram pastor khanili malaira sai hi. Reverend Ringmayo, Associate Pastor shi Ojā Ngazek, preikhar, preikhar, preikhar rāmihaolu. Preiva khani mashokranglakha eina makhuirālu, khi chi. Ai, aniliva ina salam sāra dala se khipā rāluirakhala. Hānglu iri ha. Tapta mazatlu. Ngavaimilu yongtang so. Meitei tui mamatuitheilala, akhashi hāngmihaoga. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯦꯡꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯟ, PC company-ꯒꯤ, ꯑꯣ, ꯑꯅꯟ, ꯔꯣꯅꯟꯗꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝꯕꯗꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝꯕ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃ ꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯦꯝꯃꯦꯅ ꯅꯝꯊꯥꯗꯤ check ꯁꯥꯂꯨ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝꯕ꯫ ꯑꯠꯆꯥ꯫ Ara shokmeida nganingda khaleipa hina, iramwui kanchi kongwui window hi ana sākhamine. Aruila paki lupā lakh 3 lāngda zangda leiye. Haibiniko, paki thauba yade hainako. Oh. Oh. Oi, nathumna mino. Ai, nate. Anand, Anand, Anand. Thanman bai jin. Ai, jin si. Ai, tha, tha, tha. Oh, khalal. Khalal. Bai jin. Hi ba hili Ronan Imoinuwui proprietor ne, ishiwui ceiling hi ana kasāne, ani khaninina tuingashit sākahaine, zingkum 10 warranty mira, chiwui alungli kakai kate katonga inina sāra jikahaine. Ko? Nabani yaraba natro? Chahi 10 guarantee pibani, ashida ceiling tarabsu aina maman pidadara aina sembigani, yuba tekpa leirabasu dingga do aina taubigani aina mabanina. Ko. Acha. Ina yangtālakha maringkaphā akha leihaowa. Khangatei azak chitheiserhaira. Yolabingva asamang shun thāda special thāda khuikāki jihaida. Kathālala, yarui saikorawui mangāli aja Rihawui yola kayākha ungzangda leikhala, akashing ningkāmilu jo. Yolabing, pastor bingli thāda nganingkālakha khareida lei yangmihaolu. Oh, ningshihaira. Ningshihaira. Ashi, khamlai leiluihaira. Mister Nganingkhui, mapamda leili. Nganingkhui, mangāli rāmilu, Nganingkhui. Oh, marathu chan. Asam ngashunla sāpai, thāda. So, yarui saikorali ningshihaira. Mung shung mavākapai pa chiva asam ili hāngmilaga ngashun shong chi thāda peisak vai sāra. Chang? Yaruina khangkhami vang, nathum saikorali latluida ningshihaira. Ishiwui planning chairman Ojā Somi, aruiwui awui chi, former pastor bingwui list kathā chi ngateida makhuimilu. Malai kharekne, malai kachangkhat chi maningne jidala. Chieina iramliva, chikathā mibing chili manrek da hoiwo. Ishi yorlabing matheirangra. Chieina manrek 1 jiakha ishiwui planning chairman Ojā Somili theiye. Chieina manrek 2 jiakha hili nganingda khalei pa hi. Shahrukh Khan kha khangarui pa hi ya. Chili theiye. Kala manrek 3 jiakha ishiwui CYS wui chairman. Ala hithāda, small size wui lungli big size na ala. Da chithāda theiye. Kha hikathāda manrek hokhala jiakha, mina maphungkhara otphun hi, yarui otphun hi phunglaga, arba masot khami ko, Ojā Somi. Masākharar ot hi, sākashapa, kala ungshung ngasakkashapa, chikathā mibing chili manrek da thei ko iramva. Chieina, arui chi malai kakharekne, khanaowui planning chairman sākhalui paliva, thāda mamalailapai da phaninge. Aja hi dedication ne, kala akhamawui eina iramva church new planning wui program kathar zatphoklihaora. Aja hi yangtālaga mi hi ngachenaira. Chieina iramva church kathar semli khavai, akhamawui eina planning kathar haolihaoki kajina. Chiwui chairman pa chili, mamalaiphai sālu, kala. Chi mankharebing ot chi haophokser kahaina ra hi. Shim sākhami pali horhailaga kathāda. Tangam. Architect na ishiwui. Tangram aman saklāk kahaiya mina. Chieina ashi shimkhur kāda lei chi sāhaira. Ashi shimkhurna kharā milu. Tangam. Pamreila. Tununu kakhuimihaolu thāda. Tangamwui ava kāda lei jida sāda leiya. Ava kharā milu se. Yaronnaone, yaronnaone, khayāshi theilāk kahaiya mine. Aja rāshungda Rehab Baptist Church li yekmi kahaiya mistri li pānālaga ot sārā kahai, aja rāshungda shikila maporang. Chieina yolabingna kayākha khungmida leikhala matheimana, katong chili mihaora. Ningshihaira. Ningshi kazinghaira, planning chairman li. Ara ithumna masot laa akha nganāngarumsa. Rehab Baptist Church Choir wui eina ithumna laa akha nganāngarumra. Hi kupchang hailaga ishiwui Vare Tui Pame, Kuira Thotmaya Chahongnao, Pastor Chadong West Side Baptist Church. Chi kuphailaga ina marānganingluila, Riha Khararlongna, Riha Khararlongna special number akha milaga, ajawui pao hashokmi Reverend Arei Shanglai, Finance Secretary, SCNBA, tuikuina, tuipongna, iwui shim seihā sākhavai shim hora. Hi ana rākhuikāmira, ina marāluila, arui hāngkahai chithāda masot laa, kala Vare Tui Pame chiwui thili masot laa kakhane, kala ishiwui matuime, da hithāda maron maron rāmikhavai ngahotda lei. Ishiwui hi composer pawui eina masāluimara. Yaron ngalā ot ngalang zār kapam ning thāda matamthei chida, kachichāwui part thāda ngateiteida sāra kho. Chida yonna da makhuimila thāda khayon chi khamashungna da nganākhuimihaolu. Ningshināra. Ngathorwui matuimiwui pheisin sāpaimei khavai, ithum kharinga tuikhur akha khani yangrumsa. Luke chapter 18, verse 10 eina haophoklaga 14 eina tangda pāngarumsa. Atam akhali mi khani Vareshimli seihā sākhavai vāi. Akhana Phariseena, kala akhapana kashinā khalokana. Phariseepa china khalatsāda anganinglaga hithāda seihā sāi. O Varivara, ina nali ningshilāka, kaja iva mi khangatei thāda ngapon kazā, ning makathar, phokaphāla kashinā khaloka kathā maningmana. Ina hapta akhali khanishida khuma, kala samkaphang saikorawui tithes mizinga. Kha kashinā khaloka china achithek akhali anganinglaga, kazingram songla mayangkalengla amathikli kapheda, He Varivara, morei kaphunga ili kha lumasanmilu da poi. Ina nathumli kahāngna, Phariseepa maningla kashinā khalokapana pheokhami samphangda shimli hanunghaowa. Kaja khalatta hakkakhui mi kachivali teongasakra, kala khalatta kateowa da kaphaninga mi chili hakngasakra. Nganākhui kahai nathum saikorali Prohowui sokhami ngasāranu. Rihā Khararlong hi 2018 li Reverend Philip na ngkhokmida semkāmiya. Mawan sāhaira. Arui ithumna sāki kaji laa hi Simtharkat laana. Reverend Khuhaona khaleng laana. Yaruina nganāngarumsa. matuingai jila malaihaira. Ara yaruibingna ningchāng hi shokhangaina va. Kha kashok chang mashokphasai. Ashi ningkas. Ina pamsai majanda ning ningra. Ngathukhangai ngathulu. Oto Somina pheisā tāda khalei chi yanglaga, ashi hiya church kathar sākhui hi, thāda lumshilo sākhavai kada, khuihaoda ila chikha pārzangna pai. Pamisa cho. Khristawui leikashi lungli, Rehab Baptist Church wui building, church building kathar, kala zingkum 80 kakāwui khamayon hili samphang khangasak chiwui vang, i ishipāva ini shimkhurwui ringkaphā hi, kala ningkashi hi, Reverend Ringmayo Pastor, church wui kathānabing, deacon bing, planning committee, kala Rehabwui kathāna kashura nathum saikorali phongshokda leiya. Kala program hili rāngarummida khaleiya pastor bing, deacon bing, kala ngasotnaobing, ithum saikorali hithāda samphang ngasakhaoda, nathumlila ngathor samkaphangwui ringkaphā salam mida leiya. Ishi cabinet bingla ngatei ngateida program leihaoda marāngarumrarmana, imang kharāna. Chieina imang rākhala i khekhaora, masāpaimara jida ishipāva khuiphung jina. Chieina special sālāk eina, katongali introduce sāpaikha, i khalattawui khamayā khuilaga introduce sāsāra. Ishi TBC wui eina cabinet khani rāda leili. Thingaiya. Ithumwui leikashiyana, otsak kharumana. Chieina ishiwui Reverend Theophilus Smith, kala preiva akha shina ningkāmila cho. Kharitangla kasang nganilo, athui, athui, athui. Chieina ishiwui Education Secretary Ojā Themsang, preiva akha shina ningkāmilo. Assembly li otsak rumsi kha masākhui kathei kampubingna lei ithum hi. Kha atam rāsāra, tonda sāsāmi kachonlo, ithum kaikhashe kampu maningmana. Ithum assurance ngatei sālala nganailāk eina otsak kharumma. Ngasotnaobingna, staff bingna. Ili matuimi khavai tuipammi kahai chi, Matthew kapi kasang 21wui tuizā 13wui khanaowa tuipempa china. Iwui shim seihā sākhavai shim hora. Kha ina Bible pākhangasak chi Luke-wui kapi kasang 18, tuizā 10-wui eina 14 chi pākhangasakna. Seihā sāsa. Proho Jishu, ina hithāda matuikida ngarānkahai hi malangla masuitāla, kala khanganābingnala hotsakda nganākhui theikhavai ngachommila da Jishu mingli kapona. Amen. Yur saikorawui vang seihā sākhavai shim hora da Isaiah marānna kapihaida lei. Jeremiah marānnala, iwui ming eina sākhui kahai shim hi khalibingwui shim sāngasakhaira kaji tui khani chi Jishu Khristana khamatuina. Chieina Matthew-wui kapi kasang 21 tuizā 13 pākha, Palm Sunday li ithumwui tuishon haida, chiwui tui lapaida chumachā sāra. Matuipam chi zā, achuwui program hi einava. Thālala ina teomeikha Palm Sunday li matuichingda khalei chiwui eina teokha thaishoklaga matuingai china. Kachikathā apamli, kachikathā apamli seihā sāngaimei khala. Nawui shimli seihā kasā eina church li seihā kasāva khangatei khi lei? Shitkasang mibing hithāda rāngarumserlaga khokharum seihā kasā hi Prohowui ningkachāngna. Chieina shim hiva Proholi masotmi khavaina, ali khorum khavaina, ordinance khui khavaina, Christian Baptist principle na khamayā ot chimang singkara kaji hi ithumna khamayādala, ithumna kathei china. Chieina ithumwui seihā kasā khokharum kaji hiva hikathānava. Seihā kasā kaji khokharumwui akaina omda. Chieina khokharum hi mamashungakhava, seihāla mamashungpai jidala. Chieina khokharumwui maram, tuipong, maram akha khanimang thāda hānga. Shitkasangabing rākazip ngarumda, kazip ngarumda, rāngarumda, khokharum hi Prohona mayāngai. Prohowui khangarānlāka. Chiwui vang eina shim hili ithumna aman saklāk eina khui chiwui vangnava. Chieina awui sanctity hi makaikhavai, kala chi leikhavai kaji hi shitkasanga ithumbingna semlaga zakhana china. Chieina ithumwui khokharumli ithumna mazatna kapaiya element apong kachungkha khuirāakhava, china ithumwui khokharumwui manner chi kaihaoda malung jidala, maringphāra jidala. Chieina chi ithum maintain kasā darkar sai. Ithumna khokharum hiva Varivarali masotmi khavai, Proho hina chuimataimeithuiya kajiwui vang, ali ningkashimi khavai, ali hamkasang, khokharum kaji hi ali khayang atam, ana ningkachāng otmang sāra kajiwui atam dala. Chieina khokharum hiliva, na iwui kaphaning eina masāla, Varivarali yangkhuida awui kaphaning china ili rāzangda, chi eina ali vaomalāng khavai, chieina ali masotmi khavai, hamsang khavai, ning ngateikhui khavai kaji vang eina ithum khokharum hi khangavāna. Chieina khokharum hili, Johnwui kapi kasang 4, tuizā 24, 25 chili kapihaida lei, i mapāluiake. Varivarali Proholi khokharumngabing china manglā kala khamashung khangarong eina khorumranu jida. Hili Jishu Khristana manglā kala khamashung khangarong eina khorumranu kajiwui tuipava, Manglā kaji hi Manglā Katharapali hāngda khalei maningmana. Manglā Katharapali refer sāda khalei maningmana, kha hiwui kakhalatpava, na iwui ningpam ningai wuklung hi kathar eina ali khorumda seihā sālu kajiwui tui dala. Chieina chiwui illustration chi Luke kapi kasang 18, tuizā 13, 10wui eina, 9wui eina 14 chi pākha samkaphang china. Bible pāmina pāmihaira chi. Chieina i chi mapāluike. Chili khayang tharan chi, mi khani khorumshini seihā vākasānava. Akhava Pharisee na, akhava chi publican na, khashina khalokana. Aniwui ningpam chi, aniwui otsak chi, aniwui wuklung chi, aniwui attitude chi kathā khala chi, chili mathālāk eina chitheimida. Pharisee pa chinava, iva hapta kachida khumda leiya, tithes mathālāk eina miya, offering mathālāk eina miya, iva khali kashila masāmana. Iva khamashungana. I mashunghaoda, i kashunghaoda, Varivarā nali khorumkida, nali masotmikida kharāna kaji dala. Kala kashongva publican pa chi, khashina khaloka pa china ngakhum sangda matik kaphelaga seihā kasā chiva, iya, iva morei kaphungana, iva khangazanana, iva khaliyana, iva khamang kazāya mina, iva matharphungmana, kha pheomilu da seihā vākasā. Kajipāwui ningai chi, khipāwui wuklung mashung khala kaji hi Gospel Luke hina shenlāk eina ithumli semida leida. Chieina shim hi seihā sākhavai shim hora kaji hi, shim hiliva ithum seihā rākasāwui ningai ringatei papama. Nawui shimli seihā kasā chila ringphāya, thālala ngateiya. Kharar ngahongli ramthingli seihā kasā chila sāpaiya. Kha church li rākasā ngateiya. Chieina church li shitkasangabing rāngarumlaga seihā sāra da rāakhava, khokharumli zangra jiakhava, na ili ningai chi, wuklung chikathā khiwui condition eina sālaga rālu jikhala kaji hi scripture na theingasangngai jidala. Chi kha hāngga. Ithumwui seihā kasā jiakha, ithumwui Tangkhulwui context li thāda ina kha katheili jiakha, kapo eina theiya, kapo eina theiya. Seihā kasā jiakha kapona da katongana phaptāhaida i khui jidala. Chieina kapova pokazang ko, irina narina arana pokazang dei. Ta polaga samphangla, polaga mila. Bible nava pola mira jidei. Ithum poda, kapo chi kapai maning jida, kha nana pokahai chi samphangla jidala. Ina pokahai chi samphanghairala jidala. Samphangnaora ve, samphanglapai kaji chieina polui, poluida khaleidala. Kachangkhatva ithumwui mikumo mitalila kapo kaji hiya, kakhengwui ot ya, ngazanlāk kahai ot kapo kaji hi. Kapo kajiya, shitkasangli khangazanna. Kala mapung maphārang kajiya. Athumwui seihā ngasāsai jidala. Chieina seihā kasā hi kathāda sā, kachungchāna. Kathem milu, kasang milu. Ili thammei ngasakmilu, matuithei ngasakmilu. Chiwui kakhalatva, Khrista, Proho, ili somifalu. Ili sāngasakhafalu. Sānghailakhava, themhailakhava, leihailakhava, ina nawui vang ot sāki kaji chimangda ithumwui kharing chi. Ithum seihā sāda khalei chidala. I hi, arui i hili, arui hili lāngda ithā, Khristana Varivarana kathāda thangmei ngasakmei kida. Hina kuphaida. Iwui thangkhamei chi hina. Chieina ithumna seihā sāki kajiva, ili thangkhamei mikahai hi, ili sāngasakkahai hi, ina khalei hi, awor hi shichinlaga, Khrista nawui vang, Proho nawui vang mathālāk eina ot sāki, khangachonmilu kaja seihā masā chidala ithum. Themngasakfalu, leingasakfalu, ila reingasakfalu, chiwui thili orang thu kajiwui ningpam eina ithum seihā sāhaoda. Attitude chi khayonda leida, thāda point akha mingai chi. Leikashibing, ithumna Pharisee eina publican pawui seihā rākasā chi, Proho Jishu Khristana Lord's Prayer, seihā kathāda sāra da awui sākhangathabingna kahāng tharan, ana tamkhami chi phaningungsa. Matthew wui Gospel bing chili samphangserda lei, Matthew chapter 6 verse 5 following chili. Tuiphei tuipāng mazangla, tuiphei tuipāng mazangla, hotzak eina sālu. Aja ithumna seihā sāva khida. Tuipā, tuiyār, tuipen, khamathā shichin theiakhava, shichinlu chi mayāya. Kha chi maningla mi nganāngai khavai, ina tuiphei tuipāng sāsang theilaga, seihā sākha nganāngaimei khavai, da phaninglaga seihā rākasā chi khuisangmi maraola. Mass prayer sāusa jiakha kathā, nana, ili ngalem kapamva hiya seihāla masākatheida, ina ali sāchitheira da, akhonla chuilāk eina nana sājidala. Iwui seihā kasā ina mibingwuilila sangmeida sāphara da, sāvāphi jidala. Chikathā ningchutwui seihā rākasā chi, nawui chi khuisangmi maraola, na Pharisee mathādo. Sari sālaga kharāna jiakha, ava malokharanda, iwui ngasotnaopava iwui thāda malokharanda, masangkharanda, aja ina sangchitheira da. Nawui ninghai chiva, nawui ning chiva, sarila mathāmeithui kaji, amang kasā khalolaga, Varivarāpali, na ming teimatei khavai, nali khayākashi khamina da chitheikhavai ningaipa maningla, nawui ngasotnaopali mibingli, na leimeiya, nawuina aman sakmeiya da chitheikhavai na rāda leiakhava, nawui khokharum chi khuisangmira lesa. Phariseepa horzak chida lei, sāda khaleiya. Chieina ina pao kasāya, TBCI Imphal, ashi khuirākāda leiya, UBC Ukhrul, hili meeting rākāda khaleiya ngasotnaobingna kahāng, ya, sarili khangahān thāya. Ithum mavākālemmana jidai. Iva ringphāna ji. Pao chi sāla i ringphāna ji. TBCI chi mashunga. UBCI Ukhrul chi mashunga. Khivang, khokharum kharāli sari mathāmeithui kaji khamalaga rāki kajina jina vo iva. Varivarāli masot khamili pokhavaiwui vang eina sari mathāmeithui kaji, aman sangmeithui kaji, khuichāwui khaleiwui alungli mathāmeithui kaji ngavailaga rālaga khokharum seihā kasā chi khi sāda Varivarāna ningyāng kida. Ara marketing sāki shopping vāki jipaliya, kamyaonaobingli chitheikhavai vangna, sinā earring laga hākha ngazanta, sarila khamathā ngavaikhui, uphulli, ha, vāchitheikhavai vang khi kannā do. Chieina ya khaleila maleimada kha ina marketing sāra jiakhava, chākshimeithui kaji sālaga kazatna. Ngasotnaobingna sāki sāra ji. Ina Imphalli kazat tharan, katheli kazat tharan, i sari kathāda ngavai khala ji hi. Sarila maleimana, khangavaila mangavaiteimana, kha iva chithāya. Kha khorumshingli rāda khalei hi, aja ina ngavaida khalei hi, aman sangmeithui kaji, Ringuili pamlaga Ringui church na khop khami, aman sangmeithui kaji coat hi khangavaina. Hili langkhamei, aman sangkhamei i sari maleiluimana. Chieina khokharumwui vang seihā sākhavai vang ngavaiki kajina vo. Chi mayai. Mili kathāda compare sāra. Kha kachichāwuili khaleiya, mathāmeithui kaji chi, thāzāri eina ngavaida khokharum seihā kasā chi, Varivarāna khi sāda makhuisangmi kida. Khi sāda nawui kapo chi mamayāmi kida. Nawui kaphaning chi mashunga da ana khi sāda mahāng kida. Chieina ithum seihā kasā hi, Jonah, sorry, Jonah, manglā eina khamashung eina khorumlu da hāngda khalei tuipa hiva, nawui ningai wuklung hi tharlu, mashungfulu. Manglā katharapa china rā, kharāpa maningla, nawui ningpampa chi, nawui attitude chi mashungfulu. Chili khaleina va. Ithumwui context li, ithumna seihā sākhala, seihā sākhala, kaikhana, Avāva Varivarā, naomayara Jishu Khrista, Manglā Katharana nashi kathum ming singda, da kasā masāhaira do, ya sāi. Tangkhul church kachungkhali visit sāhaira, mi kachungkhali samphanghaira, hithā kachipla kachungkha samphanghaira. Kha ina chithāda note sā chi, even seihā chi kathā chi mashungda makhuimana. Chi mamashungmana. Kathum chi akha, akha chi, kathum chi akha, akha chi kathumna kaji dala. Chiwui vang ithum seihā kasā tharan hi, Varivarā Avāva naomayara Jishu Khrista Manglā Kathara ming singda jiki jidala. Theological li, awui concept jidala. Chimne nashi kathum ming singda jiakha, Varivarā kathum shokhaida dala. Chieina chi makatambing va bera maleimana. Kha katam ithumbingna sāngaina khuida chi va mayāmada chieina. Ming singda, nashi kathum ming singda, nashi kathum chi machipaimana. Chieina ithum seihā kasā chithāda sākhavai yonkho. Chieina seihā kasāli Christian na khi hāng, Jishuna khi tammi. Iwui ming singda Paul seihā sālu kajida. Kachungkha china Jishu ming masingngaimana. Khristawui ming mazangngaimana. Khrista makazangbing, Jishu makazangbing masikasang mibingna machimana i. Mamashungmana machimana. Kha, khiwui vang nana kha Jishuwui, Khristawui ming masingngaithukhala? Kachungkha china Avāva Varivarā, Avāva Varivarā, nawui intention khikhala? Nana phap katā chi khikhala jidalei. Ithumna khorumshingli rāda seihā sāki kaji hiva, khipāwui ming eina pora? Jishuwui ming eina polu da ana kasohaida leili. Ina shongfana jida leili. I maningla, kazing wungram mazangpaimana jida leili. Iwui ming eina poserlu, ina sāmira. I mediator na kaji chivang da. Chieina ithumna Jishuwui ming eina mapongaila, Avāvali direct vākahaiya, masamphampaimara da ya khuiko. Masamphampaimara da khuiko. Kaja ithumwui VIP akhalila, MLA akhalila, vāsamphangda khavā hi. Rida awui card bingli, PA bingli appointment makhuirala, direct sāda mavāzangpaimana. Iva chieina nala machuk chi. Chieina Jishu Khristana ithumli hāngmathingmikahai, tammikahai chiva khikhala jiakha, awui ming eina seihā sāra. Proho Jishu ming eina pora. Hi ithum nganāsa. Seihā kasā khanganā eina i hi nawui seihā chi nganālaga phaptāya, mipāva hi, mipā hi, shitkasangli kayākha mapung phākhala, shitkasangli kayākha nganuikhala kaji hi seihā kasāli theida. Ithumli kapo kaji hiva mayāmi, kaphā kaji hila mayāmi. Pokhangai, ithum ningkachāng katong kaja seihā sāda pora. Kha awui kaphaning china vaiki kajina thāhaoda, ithumna masamphanglala ye jikathei, samphanglala ringphāye jikathei, hi ithum tamphurava. Chi maningmada ithum polui, poluilala masamkaphang vang eina seihā kasāwui ringkaphāla maleithu. Na ina nguida khaleiva mathei jidala, kha poda khalei phāda khalei chi masamphangmana jihaoda, church li seihā rākasāwui kanganāla maleimana, khokharumla, khorumlaga pomilala darkar masāmana, khi sāvairakhala da ithum hi naten thuikahai, neglect sākahai leipapamma. Chieina ithumwui khorumshim kaji hiva, mibingna, katharabing, khamashungbing, morei makhaleiyabingna rākhorumki kajina hi phaninga. Kha chi maningmana. John wui 14, or John chapter 4, verse 23, 24 kapā chi, manglā kala khamashung eina, khamashung khangarong eina khorum phalungra kaji hi text kapā tharan chi maning jida. Samaritan, Samariawui suikhangarui shanaopava chili Jishu Khristana khararchan sāda a kahui samphanghaoda. Ina chili phaningkakhuiva, phapkatāva, khorumshim hiva, i morei phunga, i ngazanda leiya, iva khali mina, iya kakapi mina, iya khamang kazā mibingna kajibing chi, athumbingna regular sāmida rākāki kajinava. Athumbingna seihā rāsāmiki kajinava. Athum vang khamong sokhaminava. Chi maningla ishi Tangkhul context li, ya, nathum katharabing, nathum morei makhaleibing, o, nathum reverend bing, akawulo ithum shimli pamhaoki jida leiya. Ithumna matuikhangaroka. Chi maningmana. Kha i morei phung mataida leiya. Iva kahāng manganāmana. Christian principle kakaiya mina kajibing chi athum rāranu. Chieina athumli hukhuishap khavai khorumshim hili Varivarawui tui khamashung chi tammira. Tammida ningmang ngatei khareiya, sokhami masamphang khareiya, church ngasāhaira jiakhava, shim ngasāhaira jiakhava, khi kanganā to. Chieina ithumwui shim hili khorum ngarumda, seihā sāngarumda, shitkasanga mibingna seihā sākhami hi ungshunglāka. Pastor li ngatarkhameiya, manglārinli chuikhamei member tarākha leida leiya. Chieina asangva china, mipā chiwui vang, shimkhur chiwui vang, maram chiwui vang, seihā kasā tharan chi, maungshung katharan leikhala, ungshungser jida. Chieina shitkasangabingna seihā sākhangarum chiwui pangshap hi leihaoda, ithum shim hili rālaga seihā sāngarumra. Maram chiwui vang ithum porumra kaji eina, ithum seihā kasāwui type of prayer hi, seihā sā maungla tarākha leipapamdala, chi yarui mahāngga. Sorry. Seihā kasāwui maung tarākha leipapamdala, seihā kasāwui maong hila, Khristawui atam eina aruihon ithumwui ngateihaira. Ngateihaira. Athumwui atamliva ngakhumsanglaga, pāng khangkālaga, seihā kasā chi leisāya. Aruihonva, ithumva kakashunga Vareshi sāhaoda, kala shitkasangla kachuiya sāhaida standard chuihaoda, ithumwui thāda kazā, chieina sāngarokserhaira dala, khikha mathāmana. Chieina seihā kasāwui posture eina tangda, position eina tangda ngacheihaira kajida leiya. Chieina seihā kasāwui maram hiva, ithumna theiki kajiva, ya, church hili shitkasanga iwui ngasotnaopana, kahommana, deaconpana, mipā china seihā sāmiakha awui mangā eina i tongkazā samphangra kaji vang eina kharāna wo. Chi leiki kajina. Athumbingna pommiakha ila, athum mangā eina ila somilākra kaji chihānki kajina wo. Chieina seihā kasāwui sokhami hi, shim hiliva Manglā Katharala marānapki jihaida. Varivarala marāpamki jihaida shimzangliva. Chiwui eina 1 Corinth chapter 6, verse 19 li hānghai chi. Ithum hi Manglā Kathara pamkhavai shimna jihaoda. Apamda khalei shim hili ithum khorumra, ithum seihā sāra. Chieina seihā kasā khokharum chipa chiya, na iwui ningai, kala na iwui wuklung chi tharphalungra, mashungphalungra, awui mangāli mashungphalungra. Thākha kachigatna, tithes rāmida, offering mida, arui ngathor offering makhui jiakha khikhala se, Sunday na dam lai kahai kahai pai ram ya. Ayarli haikha i matheithura. Tithes mikhala, iwui a mi mapāshokmimana, iwui a amount mapāshokmimana da, kambo kahaida rai sāzatda leifi. Ina pastor sākazatda church katongya mapāngasakma. Chithāda maningmana jiniva. Pāmi, kapā china, pākashok china, nali reisanga jila maningmana, suita jila maningmana, receive kakhami sangkapam masangkapam china khamataila maningmana. Nali pamda khaleiya Manglā Katharawui shim chi, nawui kapa chi kathākhala kaji hi nana theilu. Nana theilu. China. Da chi mashunghailakhava, khi sāda. Khi sāda na khorumshimli khokharum makhuingaikida. Khorumshim khi sāda seihā masāngaikida. Chieina khorumshim hiva, shitkasangbingna khorumda seihā kasā eina, ithumwui asangva, ithumwui church mirin ranu, khupa nampan mirin ranu, ithumwui yur ranu, apong kachungkhali reisanghaira. Chiwui eina khokharum hi paida makhuipaimana. Khokharum hi paida makhuipaimana, shitkasangbing ngarumserlaga, seihā kasāwui kashim, seihā kasāwui khamathā hi theilāklu. Chi matheithurakhava, shim hili lakhā mashimara, seihā rāsākhangaila maleimara, na kangkhana matheimara. Chiwui vang eina aja, Rihā Baptist Church na shim kathar sākhuida, seihā sākhavai shim sālākra kho da tuipao mida khalei hi, mi kachivana phaptālaga, aruiwui eina tangda ithumwui seihā kasā kaji hiva, iwui nawuili leida khaleiya Manglā Kathara chiwui kaphaning athishurda ithum poki kajina, ithum masonmiki kajina, hāngki kajina kaji hi theikhuisa. Varivarana matuimiserda, seihā mashungmeida sātheimiranu, nawui kapo chi samphangranu. Amen. Hello. Varivarāwui sokhami hiya avava eina shānkakhui chitharan matakhak hailākli, aja Rihali leida khaleiya shimlak shimkhur miphu kachivali 2022 kum shirinda Varena somida, aja December wui Sunday kakathuma rāshungda, Varewui sokhami chi shānkhuida, hanthing hanrā eina, lan eina, kala avabingwui pāngmashung eina, ayur apong ngatei ngateida rāchigatda leiya, chigatda khalei nathum saikorali Varewui sokhami tāshungmiranu, lan eina kachigat ina teomeikha hāngmige. Tithes, 1,26,200. Thanksgiving, 21,300. New building donation, 10,000. Kachi sālaga 1,57,500 hi samphangda lei. Program hi makupchangranglaga, atam teokha ngapaikhuihaoga, ithum arui ngathor, hithāda khokharum eina ithumna mamalaiki kaji, adang ithumwui mangāli manreklāk eina matuikahai amei somi, ithumwui planning wui chairman mangāli kha rāmilu. Kala ali seihā eina ngachonmida khalei achon Ramreiwon kali leili, ala mangāli kashokmilu cho. Aja church new building kasā hili ngashun ngayā matheila, kazālala, mayamtheila, ot mangā hi khuikhangasak hi akhana. Achon Ramreiwon kāda lei kacho, mangāli kha rāmilu. Seihā sāpamhaida makāda leimara. Ningkashi pānglan mingai chine. Chairman akha sāda ot mangā mathālāk eina khuimihaira kajiwui ningkashi ringkaphā azakna. Zatla thaira ishi ngarā yang. Kupsang phai saose. Kachungkha ningshiya. Church choir na mathālāk eina laa sāmira. Ajawui special number mikahaiya DBCI Church Choir kala Riha Khararlong. Mathāsāra thālala Rihawui Khararnao Longna teokha mathāmeida thei. Maram pava, ithumna yangkakāli, music instrument kasing matheimada yang, kha laa kasāli music peida zangda lei ashiwui chi. Kaji pava atungshong makhaida ahā katābingwui akhon ngatei, azingshong katābingwui khangatei, jida, sip tingtela korta machui katonga zanglakha, saokida aramawuilila, mathangwui program lila nashi special number milu kaji hi, ishiwui office bearer wui eina request sāluishitda lei. Bible pāmi, Varewui tui pāmi, kachungkha ningshihaira, program li saruk khuimida, mapung phākhangasak chiwui vang. Kala ajawui dedication cum anniversary wui matuimi Reverend Arei. Ithumwui vang zingkum mayo kachāng rāuda koktui sampheirokna rākhongda ningkhamayung thai. 1996 atamwui eina ithum assembly pamlaga ithumli English grammar khuimida ojā sākasāna, ithumwui ojā lāka, zingkum meiran kapamlaga akhon masālākla arui rākasā eina, achālakha ojā Areiwui thuipopshaplaga, thangmei thāda machu shokshaplaga, yaron mathāshaplaga atam chi nganao zao eina phaningunglāka ojā, kachungkha ningshiya. iwui shim seihā sākhavai shim hora kajiwui tuikui hili meikhaimida, ithumbing kachivanala manglāwui kashak kazā samphangkhuiya seihā kasā eina ngasoda kaji hi shitsangai. Arui ithumna ngachang mamānkhavai sāhaosa. Kachikat kala kakuplali KL number 131 hi sāngarumra, kala mi chunghaokada, kalikathā atamna leisākha 285 hila choir na ngaranmi sālu, 131 hi sālaga 285 la sāpaikha sāsa, usher bingnala pamrākhuimiranu. Aruiwui kachikat kala kakupwui seihā langmeida mataikasang akha, honda ngathor hiwui khongkhai khawui sokhamila khuimikhavai, Reverend Emson W Shimray, Pastor, New Canaan, ana hithāda furhormira, kupsangmira. Usher bingna khangarān sāmilu, choir na nganingkāmisa, yaruiva pamsa. 131. Kha khi sāvaira da phaning kachungda, nali sokhami chi avava eina shānkhuiserda nana matakhak haira. Khisāda morei kharitda phungkhala, kakhanang kharitdala phaningchingla, nali sokhami chi avava eina shānkhuiserlaga nana ringphāchingra. Kashāngabingli makahaoalu. Jishuna kazingramwui lan milākra. Khi phaningli sokhami shānkhuiserlu. Chāmlala ishāmeida mayonmira. Teolala, reilala, makhanangalu. Vareli kapo hi ana misera. Samkaphang saikora chi shānkhuiakha, Varewui lukhamashan chi theikhuira. Seihā sāsei. Ithumwui Proho Varivara, nana Riha Baptist Church li apong kachungkha eina tekmateilāk eina somida, nali khorumkhavai shim mathālāk eina sākhuihaira, hiwui vang nali ningshida lei. Hikathā otli mi ngaireoreo eina mida chikatmida khalei, mi tarākha samphangda khalei hiwui vangla nali ningshi. Varivara, church li zingkum 80 peida nana mayonrāmi kahai, nganaorāmi kahai, hiwui vangla nali ningshi. Ningkashi, masot, khayākakā, kala tekhamatei saikora nawui ngasāngasakmilu. Riha Baptist Church wui mibinglila nana sāmivāmi kahai shānkhui theilāk eina shānkhuilaga chiwui athishurda okthuishap khavaila kasomilu. Arui pung hilila kala zimiksho hilila tithes einala, ningkashi einala, offering eina building wui vangla, ot yur einala, langmeida Proho phanit hiwui vang kachungkhanala chikat kahaila leida leira. Chikatda khalei saikora hi Varivara nali kachikatna. Nana kakhuimida, nawui ming tekmatei ngasakmilu, kala sokhami chila saikorawui tungli vāshungmiluishitlu. Ngathorwui kazip, nawui rao ngatei ngateida lei, nana shichinlaga, pao khamathāla hāshokmihaira, apong kachungkha eina sākhila sāngarumhaira, nali pongarumhaira. Kupkasang hili saikora hi nali horsangmida lei, sākahai saikora khuimida, sokhami chi saikorawui tungli tāshungmilu. Ara ngathorwui kazip hi kupsanguda, church hina leishilāk eina ngathorwui phazat ngarānsang kahai hiwui sokhamila nali poda lei. Nana mikahaiya lan kala nana mikahaiya kashak kazāna. Chiwui vang nali ningshi. Khuizā khuimangkida khalei ithumbing saikorali kashak kazā hi samkaphang tharan, apong ngatei ngateida somilaga, ithumli nawui vang okthui vāngasakmiluishitlu. Church lila khuishokmida, michā mimangda khalei hi arui eina matanghaila, nawui sokhami chiwui manga eina makharara makathuka mibingli, khamimali, kala nali leikashi mibing saikorali michā mimang kashapwui sokhami chi leivāmiluishitlu. Saikora hi Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Shokmamānda leiakha yaruili kachishat akha sāga, ithumwui khongkhai kakhui hi. Apam akha hi khangatsi haokida, church wui compound hili rāda khaleiya yorla, kala invitee saikorana ithumwui church compound hili khuimilu, kala local bingna awungawui compound chili khuimilu kaji hi shebabingwui eina kachithei sāda lei. Hāngluishitda lei, ithumwui kashak kazā kakhui hi church wui compound hili yorla kala invitees bingna khuimilu, kala awungawui compound hili local saikorana chivak chanvāmilu kaji shebawui shong eina khangahot sāda lei, ningshilākra. Laa sāshi.